Tơ đe kon pơlei kơwă atai pih đei tơdrong 'bônh hiôk lơ̆m bơjang tơ anih teh kông krang hang hơ̆ng. Tơdrong chă ăn kơ đe kon pơlei trong wă kơ bơjang tro tơdah chỉ minh tơdrong kăl hăt chat. Pơtih gia tơ Điện Biên 'long mơka tuh đei rơih jĭ 'long pơtăm pơtăl ăn 'long mă đe kon pơlei săng juăt pơtăm dơ̆ng sơ̆. Pŭ iŏk pă đei kơjung, mơka đe chang ngeh jĭ 'long pơtăm ăn kơ đe kon pơlei klaih hin tơ char Điện Biên. Dơ̆ng rŏng kơ 50 sơnăm pơtăm năng adroi 'long âu tar dêh săng 'bôh đei tơdrong 'lơ̆ng păng tơdrong tơguăt atŭm ăn kơ đe kon pơlei pơtăm 'long mơka. Trong găn kơ tơdrong bơjang tơguăt dih băl lơ̆m jang sa tuh săng ăn 'bôh đei ia trong gô ăn pơyua dơ̆ng pơtăm 'long âu duh thoi lơ̆m tơring tuăn yao jĭ tơring pơtăm sa đĭ đăng 'long âu tơ char Điện Biên. Dơ̆ng rŏng kơ 5 sơnăm hơbli pơtăm năng kiam kơ 1 hecta 'long mơka sơnăm sư tuh săng pĕ truh 4 ta pơyan kơkơ̆l. Ŭnh hnam 'nhŏng tha lơ̆m tơring tuăn yao char Điện Biên tuh đei 'bôh pŭ iŏk kơjung âu tuh jĭ trong wă kơ pơyăm hin tơnuh. Rim khei công ty tuh jĭ lei inh jên bơjang dêh, kơna thoi noh inh to đon ăn kon yoh bôh pơsrăm. Dang ei tơdrong bơjang tuh săng hơbli pă đei pŭk jang atai boi. Tei po kăn hăp, jên char tơlĕch dơ̆ng anih bơjang dơ̆ng rŏng kơ 7 sơnăm Điện Biên tuh săng pơtăm truh 2000 hecta mơka tơ đe kon pơlei. Tuh kiơ kơ trong tơdrong bơjang kơkơ̆l, nhôn tơgŭm minh ŭnh hnam thoi noh pơtăm dang 1 hecta mơka, đei jên tơgŭm boi Điện Biên tuh gô chă tơguăt păng tôm char dơ̆ng. Anih bơjang đe sơnong, wă kơ ploh sa sơkăt tei pơtăm mơka tơ đe kon pơlei. Dang ei tơdrong chă pơtăm tuh 'bôh pŭ iŏk kơjung, rim ŭnh hnam truh 200 lak jên. Điện Biên tuh săng đei trong tơdrong bơjang ăn pŭ iŏk kơjung, ưh kơ pôm ŭnh hnam đe kon pơlei mă tơdrong bơjang sa đĭ. Nhôn tuh săng đei trong wă kơ bih đĭ đăng sơkăt tei 'long sa pơlei, 'long công nghiệp wă kơ ăn pŭ iŏk kơjung đĭ. Dơ̆ng tơdrong chă pơtăm 'long mơka 'bôh lei, âu jĭ trong tơdrong bơjang ăn pŭ iŏk kơ đe kon pơlei tuh thoi chă wei năng bri tơ char Điện Biên. Kiơ̆ kơ trong bơjang gah miên 'bar năr đak tơ Điện Biên truh sơnăm 2030, mơka tuh đei chă pơtăm tơ Mường Nhé, Nâm Pô, Điện Biên păng tuăn yao truh 30.000 hecta. Âu jĭ trong tơdrong bơjang wă tơiung tơnhăk char Điện Biên tuh klaih kơ anih tơnap tap tơ kơwar Tây Bắc.